Чӑваш Енре 9000 ытла тыл ветеранӗ пурӑнать. Кашниех ҫак уйӑхра пӗр хут паракан 50 000 тенкӗлӗх пулӑшӑва тивӗҫӗ. Унсӑр пуҫне пурне те Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ медальпе чыслаҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑхра пурӑнакан Елена Тумаланова, сӑмахран, юбилей паллине унчченех тивӗҫнӗ. Унӑн тылри пурнӑҫӗпе Алексей Енейкин паллаштарать. Елена Мироновна Шупашкар районӗнчи Толикассинче ҫуралнӑ. Кӗҫех ашшӗ-амӑшӗ ачисемпе Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи сӗм вӑрманта никӗсленнӗ Ҫӑкалӑх ялне куҫса кайнӑ. Ҫемье чӑпта ҫапнӑ ҫӗрте тата колхозра тӑрӑшнӑ. Ачасем те пӗчӗклех йывӑр ӗҫе хӑнӑхнӑ. Колхозрах ӗҫленӗ, лашапа ӗҫленӗ. Акине тунӑ, сухине тунӑ, сӳрине тунӑ, кӗлтине турттарнӑ, утине турттарнӑ. Елена 15 ҫула ҫитсен вӑрҫӑ тухнӑ. Арҫынсене ҫара илсе кайсан хӗр-упраҫ ҫутӑ ӗмӗтсем пирки манса йывӑр ӗҫе кӳлӗннӗ. Канашне те кайнӑ, теприсне тырӑ турттарнӑ, Арапуй Первомайскине кӗркунне улма турттарнӑ, крахмал савӑт пулнӑ. Унта кайнӑ, арманне те кайнӑ, таҫта Миронскине те кайнӑ лашипе те, таҫта та ҫӳренӗ, каласа пӗтерейместӗн ӗнтӗ унӑ пӗтӗмпе. Уй-хир ӗҫӗсем пӗтсен хӗрсем Киря енне вӑрман касма кайнине калать кинеми. Унта вӑрҫа кайман ват ҫынсемпе пӗрле хӗл каҫа икӗ ҫул нушаланнӑ вӗсем. Тӑка вӑрманӗсене вӗт каснипе кӑна мар купаламалла вӗт метровыйне хӑйне, теловыйне хӑйне купаламалла пулнӑ. Атте ҫилте юрайне пулаҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Ҫуркунне ҫитсен Елена Мироновна акана тухнӑ. Лашасене вӑрҫа ӑсатнипе ҫӗр сухаласа сӳресси уйрӑмах йывӑр пулнӑ. Унтан тыр-пул акнӑ, ҫӗрулми лартнӑ. Вуннине те кулӑвӑсене уна кӗреҫепе кӑларнӑ хамӑр, лартнӑ, кӑларнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, ой, нуша пулнӑ ӗнтӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Кайран выҫлӑхӗ пулнӑ вӑл, выҫлӑхӗпе нушаланнӑ халӑх. Яла трактор килсен те ял халӑх курма тухнӑччӗ. Алпа пӗтӗмпех алпа вӗт тунӑ. Кантӑрне акнӑ, ҫывӑхне пӗтӗмпе ун пек тунӑ. Тӑхӑнмаллисем пулман, вон кухвайка тӑхӑннӑ та темскер. Ҫавсампа хӗлӗхӗм калап, питӗ сивӗ пулнӑ, халь хӗлле те тӗп сивӗ мар. Ҫӑва тухсан вӑйпитти ҫамрӑксене ҫул тунӑ ҫӗрте ӗҫлеттернӗ. Елена Мироновна лаша кӳлсе Аслӑ Арапуҫ еннех кайнӑ, чул турттарнӑ. Тӑватӑпа лашапа кӑлараттӑмӑр тӑваттӑн. Чунне тиеттӗмӗр, шулта илсе каттӑмӑр ҫармӑсра. Корчеевсен умӗнче ҫырма пӗр чунта астӑвап. Халь курман те ҫырма пӗрчӗ. Ҫавӑнтан чул кӑларса чунне хамӑр йӑтса тиесе шулта турттараттӑмӑрччӗ. Ҫемьесӗр ҫамрӑксене вӑрман хӑртса ҫӗр тунӑ ҫӗре те янӑ. Хӗрсем пуртӑпа тата кӗреҫепе тымар касса йывӑҫ тункатисене тӑпӑлтарса кӑларнӑ. Тунката кӑларнӑ. Очисткине вон пӗтлӗхсем пур, пӗтлӗх. Ҫавсене кастарнӑ та купаласа ҫунтарса пынӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Елена Мироновна икӗ ҫул торф кӑларнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Унтан ялти Федор Тумаланов фронтовикпе ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ 94 ҫулти кинеми ачисемпе мӑнукӗсемшӗн савӑнса пурӑнать, паянхи тату пурнӑҫа ырлать. Тем те шутласа ларап-та, ая, теп, ҫӑкӑр пӗҫермелле мар, теп, вуттине хутмалла мар, теп, эпир ачисене ӳстернӗ, теп, вуттине те хутмалла, ҫӑкӑрне те килти выльӑх саммалли те патне хавасланмалла, колхоз валли те хатӗрлемелле, кантӑрне тахарламалла ҫавна. Мӗнле ӗлкӗрнӗ ҫитет те пуль хама пуҫа ватса ларап вара. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.